Nō te rā nei i whakarewahia ai te Wiki o te Reo Māori i Tāmaki Makaurau, ko te kaupapa mō tēnei tau ko ngā ingoa wāhi Māori. I tētahi tūnga rerewhenua i te rā nei te tokomaha o ngā kaimahi o Te Taura Whiri i te Reo e tohatoha ana i ngā rauemi me ngā huarākau, whāia ka taki haere atu ki te whakarewatanga nā te Minita i ngā Take Māori i kōkiri. Projects, Programmes. Kaua e waiho mō te kāwanatanga. Āe, kei a rātou ētahi pūtea, engari kai hē te tautoko ki ngā whāmere iti, ngā mea kei rō tāone hoki, kai hē te tautoko, ā, kia tipu ake rātou i roti i te reo Māori. Koinā taku karanga ki ngā, ngā, ngā manukuru o ngā hapū, ngā iwi. He maha ngā taiopenga e whakahaerehia ana i tēnei wiki hei whakatairanga ake i te kaupapa o Te Wiki o te Reo Māori. Nō reira, koinei Te Wiki o te Reo Māori 18 mai i Te Wiki o te Reo Māori tuatahi. Engari he ai ki ngā tatauranga o te wā, kei te pāitiiti haere tonu te hapori kōrero Māori. Kāre anō hoki te kāwanatanga kia whakatere ake i tāna rautaki mō te reo, nō reira, e aha kē ana te aha? Kei konei te upoko o Te Taura Whiri a Ērima Hēnare, tēnā koe e taku rangatira. Tēnā koe e kara. Mōkori kia whakapau pūtea tātou ki tēnei kaupapa ki Te Wiki o te Reo Māori, engari he aha tāu ki ngā tohunga o te reo e kī ana, whakapaua te pūtea ki te hunga kōrero Māori rā atu, rā mai, tau atu, tau mai? E pērā ana ināianei, i te mea i tokoiti te pūtea i a Te Taura Whiri i roto i ngā tau maha ki muri nei, kāre i nui ngā whakapaunga ki te tautoko i ngā hāpori reo Māori. He iti noa iho te pūtea e haere ana ki te wāhanga o te ture o Te Taura Whiri hei hāpai, hei whakatairanga i te reo. Ko te nuinga o ngā pūtea e ahu atu ana ki ngā hāpori reo Māori hei whakatairanga ake i te reo Māori. Engari he ai ki ngā kōrero e whai whakaaro ana te kāwanatanga ki te tohatoha i te 15 miriona tāra ki Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te whakahaere kaupapa reo ki roto i ngā kāinga. He aha ngā whakamārama o te wā mō tēnā? Katoa ērā moni ka haere ki Te Ātaarangi. Ko te kaupapa o Te Ātaarangi me ērā moni he, he whakangungu i ngā whānau e whai tamariki ana ki ngā kura kaupapa Māori, kia kaua e mutu mai te kōrerotia o te reo ki ngā kura, ka hoki ki ngā kāinga kei reira te kāinga me te hunga kei roto i te kāinga hei tautoko, hei āwhina i te ako i te kura. He aha i whakawhāiti ai i taua pūtea ki Te Ātaarangi anake? He aha koutou i whakapono ai ko Te Ātaarangi te huarahi hei whai, ko Te Ātaarangi te kaupapa hei whakapau atu mā koutou i taua pūtea? Nō te mea ko ngā rangahau e rua ngā take, ko te rangahau e haere ana e kī ana katoa ngā tamariki e akongia ana ki te reo ki ngā kura auraki, kura kaupapa, kōhanga reo, ka hoki ki ngā kāinga kāre ngā mātua e āhei ana ki te tautoko i ērā akoranga i te kura. Nā reira, ko Te Ātaarangi te, te ratonga e hora ana ki te motu i roto i tēnā kāinga, i tēnā kāinga, i tēnā kāinga. Nā, ka puta te whai whakaaro me whai atu ko Te Ātaarangi hei tauira, hei whakapakari i ngā reo i roto i ngā whānau. Ina pai te haere o tērā, ka hora ki te marea. Koia pū, koia pū. Hei tā te Minita i ngā take Māori, rongo rā tāua, mā ngā iwi me ngā hapū te reo e whakaora. He aha tāu ki ngā kaiwhakahaere ā-iwi? E rua hoki ngā, me kī, ngā reo e kōrerotia ana i te motu nei, nei, kātahi ko te reo Māori, ka rua ko te reo o Ngāpuhi, te reo o Te Arawa, te reo o Tūhoe, te reo o Ngāti Porou. Ko te Minita e kī ana kua tae pea tēnei ki te wā e kaha ake ngā iwi kua oti kē te whakatau ā rātou kerēme ki te tuku i ētahi pūtea hei whakatairanga ake i ō rātou ake reo, kaua ko te reo Māori whānui engari ko tō rātou Ngāti Poroutanga, Tūhoetanga, Te Arawatanga. Na koina te rere o ana kōrero. I runga anō i tēnā whakaaro, pātai poto noa iho nei, he aha te mea nui, te oranga o te reo, te mita rānei o te reo? Ko te oranga o te reo. Kia ora rawa atu koe. Ngā mihi nui ki a koe e Irima, te Toihau o Te Taura Whiri. Kia ora rā koe.